Dain na sunerte pang mabuhay ang duwang lolo makalis na mahulog ang piglulunada nindang electric bike o e-bike sa uminapaw na spillway sa barangay Biong, Kabusaw, Camarines Sur. Alas 5 nin maagahon kasudma, Disyembre 1. Pigbisto ang mga biktima na sinda Jessie De Los Santos, 74 anyos, asin June Grim Pluma, 70 anyos, parehong residente kan barangay Barceloneta, Kabusaw, Camarines Sur. Susug sa impormasyon, hali ang duwang biktima kaiba ang duwa pang lolo sa pagsamba sa sarong simbahan sa syudad ng Legazpi kan mangyari ang insidente. Tulos man ko taining naipaabot sa kaaraman kan otoridad kan mga opisyal sa barangay asin narespondihan. Alagad, nagpalyer na mahanap ang mga biktima. Buros, karit, magkusog. Ngunyan, si Sendang sasakyan na, nagpalin, gano'n nahulog sa kalig. Nahulog. Kaya, itong duwa, nakasalbar, si duwa, naano sa kantubig. Alas 4 kasubagong maagahon kan ma-recover na ang bangkay ni De Los Santos. Alas 7:50 man kasubagong aga kan makuha na ang bangkay ni Grim Pluma. Harani sa lugar kung saan ang mga ini nahulog. Ang may advice ko lang po sa mga constituents kang Kabusaw, na pwede pag-araw kaya na nagkaragata ng tubig na hari sa kabukidan, pwede, dahil na sila magbalik. Ang gobyerno po nga nibagay sa pagbando, kung dapat nga kung pwede mag-preemptive evacuation na para maiwasan ng mga army na disgrasya. Pigpapatentehan naman ngunyan ang bangkay kan mga biktima. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Danica Garcia.